Federasaun Karate Timor-Leste ofisialmente hatama ona lista atleta, treinadór no ofisiál sira ne'ebé sei bá partisipa iha eventu internasionál SEA Games tinan 2025 iha nasaun Tailándia. Kuarta-feira ne'e, Sekretáriu Jerál FEKATIL, António Carlos de Araújo, afirma preparasaun ekipa nasionál karate hahú tiha ona iha dezde fulan Janeiru tinan ne'e, maske FEKATIL rasik seidauk tama ba iha fatin TC nian. António Carlos informa, atleta sira ne'ebé sei tuir kompetisaun iha SEA Games iha Tailándia ne'e selesiona bazeia ba sira-nia prestasaun di'ak ne'ebé durante ne'e sira hatudu ona liuhusi kampeonatu nasionál. No atleta sira-ne'e mai tuir treinamentu ho voluntáriu, mezmu federasaun la prepara ai-han ka alimentasaun no bee hemu ba sira. Barak ba tempu, oras ne'e daudaun, Federasaun Karate la'ós foin halo preparasaun, maibé komesa iha Janeiru besik mai, no hahú halo kompetisaun besik mai, depois ami-nia atleta ne'ebé maka atu partisipa iha SEA Games 2025 iha Tailándia ne'e. Ami kompostu husi feto tolu mane haat, tuir kategoria ne'ebé la hanesan. Por ezemplu, kategoria feto, ida joga iha 50 kilograma ne'e, ida 55 kilograma, no ida seluk 61 kilograma. No mane na'in-haat ne'e, ida joga 55 kilograma, ida 60 kilograma, ida 67 kilograma, no ida seluk 75 kilograma. Entaun, ne'e mak oras ne'e daudaun ami halo preparasaun, sira, iha fulan kotuk sira komesa tama, depois de halo CPLP ne'e, sira hotu deskansa tiha. Entaun sira hahú fali komesa halo pemanasan fali kona-ba fíziku ne'ebé mak sira tenke halo. I agora daudaun semana ne'e ba oin ne'e sira komesa tama tékniku, sira hahú tiha ona, sira-nia fatin iha Kolinara, sira-nia oráriu treinu ne'e hahú kaisa husi 6 horas lokraik ba to'o 8 horas kalan. Ya. Sira-ne'e rezultadu husi kampeonatu nasionál ne'ebé maka halo iha fulan hirak liubá ne'ebé mak halo iha Salam Veterans Comoro. Kuaze maioria ne'e sira ne'ebé maka iha Dili. Balu joga husi sira-nia munisípiu, maibé sira eskola Dili. Entaun ne'e maka sira ne'ebé maka iha munisípiu nian mós iha laran. Tuir informasaun ne'ebé maka ami rona husi SELETEL katak sira foin mai semana kotuk halo enkontru ho MJDAC, sira deside ona númeru atleta ne'ebé maka kada federasaun nian, tanba tempu mós barak ona. Loloos tuir buat ne'ebé maka ita-nia ministru ko'alia katak iha preparasaun ne'e, atleta ne'e, por ezemplu, se karate ema na'in hitu mak atu bá, mas iha preparasaun ne'e ema na'in sanulu resin haat. Maibé tanba tempu ne'e badak, entaun foin daudaun deside katak sira ne'ebé atu bá ne'e maka halo preparasaun. Nune'e ami-nia karate ema na'in hitu mak sei prepara atu bele bá iha ne'ebá. Kona-ba fatin to'o agora seidauk hatene tanba ami sei hein hela SELETEL bainhira mak komite federasaun sira hodi enkontru. Maibé ami simu informasaun katak ami tenke hatama ona lista fiksu ne'ebé mak atu bá, ne'ebé parese ohin ami tenke hatama ona tanba semana kotuk sira enkontru ho ministériu, i depois sira hatama informasaun katak kada federasaun ida, inklui karate, tenke hatama ona lista fiksu tuir atleta ne'ebé iha no sira-nia kategoria. Agora, kona-ba fatin ne'e la'ós kompeténsia federasaun nian, ne'e kompeténsia SELETEL, ho SEONTEL, ho governu nian. Iha mak tama asrama, ami la hatene. Maibé hanesan federasaun, ami kontinua treinu, ami la hein bainhira mak tama asrama. Tanba modalidade indivíduu ne'e, ó labele hein tama asrama foin treinu, maibé treinu kontinua. Durante iha federasaun lima, sira hotu-hotu voluntáriu. Sira voluntáriu tanba sira katak, ami katak nasionalizmu sira-nia rai. Tanba sira bá nasaun ne'e, bá jogu ne'e, la'ós reprezenta sira-nia pribadi, maibé reprezenta nasaun. Tanba ne'e mak sira voluntáriu tomak, durante sira-nia preparasaun hahú ka husi Janeiru besik mai ne'e, federasaun mós fó saleiro. Maibé sira rasik, tanba paixaun ba sira-nia rai, patriotizmu ba sira-nia rai, sira-nia tempu tomak sira fó, tanba ne'e maka federasaun rasik la prepara buat ida. Maibé karik bainhira mak kuandu tama asrama, ne'e responsabiliza SELETEL ho governu. Imajen di'ak ne'e. Normalmente, kada federasaun hotu-hotu, inklui karate, iha esperansa boot atu hetan sasán sira-ne'e. Maibé mós keta haluha katak se ita-nia partisipasaun ne'e, ita preparasaun ba fulan ida rua ne'e imposivel ita atu hetan. Maibé atu lakon mós tenke lakon dignidade. Atu manán, manán ho di'ak. Tanba saida? Tanba ita hakarak tau prioridade ba atu hetan ba sasán, entaun ita presiza halo saida? Saida mak ita presiza halo? Ha'u espera katak CDTL iha planu atu halo tryout. Tanba tryout ne'e bele sasuka tiha ba ita-nia atleta, katak ha'u-nia performance to'o ne'e, i treinadór mós fó target katak ami sei bele hetan mós. Ne'e, target ne'e treinadór mós sei halo. Ne'ebé, mak ne'e, se ita la iha tryout, sira ne'ebé mak kampiaun rai-laran, sira mak kaaos ona. Tryout ne'e katak sá, atu ba uji coba ho ema seluk, atleta sira seluk. Para ne'e, ita fila mai katak ha'u SEA Games agora, ha'u iha target hetan medalla ne'e. Ne'e maka, tanba ne'e ita espera katak governu bele haree chance ne'e. Se mak lae, prontu, ita kontinua treinu, harapan tetap harapan, esperansa tetap iha, maibé ami sei labele promete sá, tanba ho tempu ne'e badak, mas ami promete katak sira sei jogu ho di'ak, ho dignidade, lakon ho dignidade, ne'e mak ami sei atu. Nia reafirma, maski eventu internasionál ne'e, atleta FKTL nia preparasaun la másimu, no karik la hetan rezultadu di'ak, importante maka nafatin suporta sira, fiar katak loron ida sira bele kompete iha nivel ne'ebé aas liu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.